Kuv niam ua ntawd rau nws seb puas tau mus thov txim nws pob. Ces kuv hu Huab tuaj, kuv mam li thov Huab txhob qhia kuv niam xwb. Huab, koj tuaj nram no es kuv hais koj. Niam laus, koj hais tsis kuv. Twb yog nag hmo kuv niam ua ntawd rau nws, kuv hais rau koj hais tias kuv mus ntsib nws, koj txhob qhia niam na. Mas tsis qhia niam. Yog li ces pab tsis. Txiv, koj tus tub puas nyob los? Kuv tus tub los? Es puas tag kuv tseem nyob qhov no, tej zaum ntshe nqa ib rab tuas ntshe nws pais tom teb tod xwb os. Los li ntawd ces kuv mam mus nrhiav seb. Koj mus nrhiav lawm tod seb puas pom, nws nyuam qhuav pais tod, koj mus nrhiav seb puas pom na. Li ntawd mas. Ub, nws lub qhov pem sav. Tub Hluas, koj lub qhov los? Koj tuaj los? Tuaj mas. Kuv tuaj lub qhov. Koj zam no kuv nrog koj tham ib pliag. Li ntawd. Tub Hluas, puas yog hais tias kuv niam ua ntawd rau koj es koj thiaj chim chim rau kuv na? Tsis yog Tshav Ntuj, twb yog tias yus tu siab rau yus lub neej xwb os. Kav liam txhob tu siab mas, es kuv tuaj no ces kuv tuaj thov txim tas rau kuv niam. Os, tsis ua cas, tab sis mas ntshe kuv yuav tsis tau luag tuaj ntsib koj los vim tias koj niam lawv twb tsis pom zoo kuv los tham koj. Koj tsis txhob xav li koj. Es Tub Hluas, kuv thov nug dab tsi ntawm koj puas tau, vim tias kuv hnov luag tej pheej muab koj hu Tub Hluas no xwb, koj lub npe hu li cas tiag? Kuv los, kuv kuj muaj npe thiab mas, kuv lub npe hu Tsim Nuj no. Los zoo mas, yog ntawd na zoo siab tau paub koj npe os Tsim Nuj. Ua cas koj pheej hnav lub tsho ntawm no xwb, koj ho tsis hnav ces kuv muab rau koj. Os, twb hais tias ib txwm txom txom nyem ces yuav hnav ib ce tshiab los luag tias yuav mus tub sab tub nyiag los xwb no es thiaj tsis tau hnav xwb. Los yog li ntawd ces tag kis koj hnav kuv tuaj, wb mus ncig si yom. Tau mas. Laib mas, yog li ntawd ces wb mus tsev os. Li ntawd mas. Tsim Nuj, hnub no kuv coj koj tuaj ua si, koj puas hnov tias kaj siab thiab puas lom zem rau koj? Los, hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab, koj coj kuv tuaj li no los kuj yog ib qho zoo kawg li os. Tuaj no zoo nkaus li muaj kev kaj siab lawm ntau heev li los. Los, twb yog hais tias kuv xav tias kuv niam ua ntawd rau koj ces kuv coj koj tuaj ua si seb koj puas kaj siab thiab koj puas zam tau lub txim rau kuv niam xwb os. Kuv yeej tsis tu siab os, qhov kuv tu siab tshaj plaws yog kuv lub meej mom qis, es kuv thiaj li tu siab xwb os. Ntawm koj thiab kuv txawm deb npaum li lub ntuj thiab daim av os. Tsim Nuj, tsis txhob xav li ntawd, kuv twb tsis tau xav li ntawd rau koj. Vim hais tias tej laus xwb, ho ntawm kuv, kuv twb nyiam koj lawm ne. Thiab ntawm tej laus ces koj tsis txhob xav, Dab tsi ntau ntau, yog tias tiam no wb sib hlub lawm ces wb yeej yuav tsum sib tau xwb mas. Los yog li ntawd no, koj yuav muaj dab tsi los ua pov thawj hais tias koj hlub kuv no los? Tsis Nuj, kuv tsis muaj dab tsi ua pov thawj rau koj, tab sis kuv muab kuv lub siab thiab kuv txoj kev hlub ua pov thawj rau ntawm wb os. Los li ntawd puas tiag mas? Tiag mas. Tshav ntuj tsav ib ntsis koj tuaj nrog kuv tuaj yos ncig no, koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem ne. Tsis ua cas li os, kuv twb tsis qhia kuv niam paub. Tsis Nuj, kuv xa koj txog tsev, kuv rov qab lawm. Li ntawd mas, ces koj niam nug ces koj hais tias koj mus ua si xwb na. Koj txhob qhia tias tuaj nrog kuv no. Kuv mus lawm. Me ntxhais, tshav ntuj ne. Niam, kuv kuj tsis pom tshav ntuj thiab os, xyov mus dab tsi os. Yog koj tsis pom ces ntshai nws mus ntsib tsov tom pluag ntawd xwb os. Niam, neb pheej sib tham dab tsi na? Koj pheej mus dab tsi tshaaj hnub tshaaj hnub no es tseg koj mus ntsib niag tsov tom pluag ntawd los? Txawm koj yuav niaj hnub mus cuag nws los kuv yeej tsis pub koj yuav nws na, niag pluag txom nyem cuag yuav cas pub koj yuav nws lawm. Niam, kuv twb tsis tau mus ntsib nws, kuv mus ua si kuv cov phooj ywg xwb os. Txawm koj yuav niaj hnub mus ntsib nws los yeej tsis pub koj mus yuav nws li na. Kav tsij tsaus ntuj lawm kav tsij los tsev yuav los ua hmo noj. Tshav ntuj puas nyob los? Koj tuaj los? Tuaj mas. Tshav ntuj ua hauj lwm tom tsev tod. Sab tom tsev mov tod. Ntawd kom mus tod. Mus tsev. Tshav ntuj koj ntxim hlub tag los? Yog mas, koj tuaj los? Tuaj mas. Koj tuaj los me tub? Tuaj. Me tub, kuv xav tias ntshe koj yog niag leej twg no, nim qhuav yog niag ntsuag ntsuag pluag koj xwb sav, ces twb ris tsho no puas muaj nyiaj yuav, ntshe kuv tus ntxhais yuav xwb paub. Niam, koj hais dab tsi ntawd rau nws na? Ho yog niag pluag thiab niag txom nyem cuag no, yog yuav kuv tus ntxhais mus yuav coj mus noj dab tsi na? Nws yog coj mus haus huab haus cua los cas na? Kav tsij khiav mus tsev txhob tuaj tham kuv tus ntxhais ib zaug ntxiv na. Niag pluag thiab niag txom nyem cuag koj na. Niam, kav liam txhob hais li ntawd. Tsij khiav mus tsev, txhob tuaj tham kuv tus teb ntxhais lawm, luag niam yuav tau cov neeg txom nyem li koj cas. Txiv Nuj. Niam, ces koj ua dab tsi ntawd na? Teb twb tag no tsis tau tas ntxuav li os, kuv mam mus txib kuv tus ntxhais tuaj ntxuav.